Tua zah na beng phot vo le. Lungdam hang ei, Topan ei teng lakah zong a dam kang zong om thei maw ta. Tua khit ciangin ah a dam khin tak lo a biakinn hong pai ci zong om. In ah ahi zongin ah bangbang ahi zong, biakinn hong tung tawh, hong tung lote tawh i pawlpi tungah Topa hoih ngiat hi. Amen. A dam lote zong Topan hong na lawng damsak ngiat hen aw, hih lai panin ah thupha pia ngiat hang ei. Amen. Bang hang hiam cih leh Topan pen eite pen thupha hong pia nuam lo Pasian hi. Pasian in thupha hong piak nop dan na na ci dih ve ua, na kiang vate kiang. Amen. Hey, halleluiah, halleluiah. Hey. Topa a hoih dan pen. Tun hiah lawmlian bang innkuanpihte kiproof hong tung ziahziah dih ta hi ve. Amen. Patuangte ah zong e, khualte ah zong hong tung ziahziah lai ding. Khual zong phawk a ngei mai namah nipi nih hi ta in ah, tuni hong pai ding ka sa le nung nipi bel a dam lo hi in ah. Tua ciang hiah lawmzam ah zong, Zampu ah zong pen hong pai ding a kikhangkhang hi ta mai ve guai. Khan lo a theih lo hi ta. Tua khit ciang a, Esther bangin ah Facebook pan a, a mailam ding neu khat a etsak keu leh maikum nau nei leuleu ding ci lai. A kikhang ziahziah dih ta hi ve, bangbang ahi zongin ah Topa hoih ngiat. Amen. Tua hi ciang a, ei pen a kiam thei nawn ding lo, thupha ngah ngiatte hi hang ei. Thupha ngah ngiat nu, thupha ngah ngiat pa hi ci. Amen. Thupha ka cih ciangin ah sum bekbekin na ngaihsun kei vo. Sum bek a gen hi lo ka hi. Pasian thupha limlim pen innkuan sungah nopna zong thupha. Hong neu khat hong gen to pak leng, Mary in ah thupha ngah ing a kicih sausauna. Leitung ci le sa lam pan en leng a deihhuai pha lo tampi tak, a uthuai lo, tuah dingah i ut loh tampi tuak hi. Aina, ahi zongin aman pen thupha ngah nu hing kici ngiat ahi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh ka hih ci ngaihsutsut ciang tangval a tate mah in zong a nung a zui ngeungeu ahi ve. A kikhawm uh. Innkuan nuam thupha zong a ngai hi Mary na pen. Bangci thei ia, amahte sung khawng i et ciang, Topa Jesu na nu le na sanggamte na a pu a hong ngak ci a kisap pen a sanggamte tangval khin siset ahi ve. Aina, ina, ei hih lai-ah bel ai uate pen thupha i ngah dan tua lamah i tate i tanute tangval ta le ei tawh om khawmin kikhawl khawm e. Kikhawl khawm thei, innkuan nuam thupha zong a ngahte hi ve. Aina, ina Topan thupha hong pia ina a tate pen thupha lianpi. Cihtheihna zong hi ei, nopsakna zong hi ei. Tua ciang mailamah cidamna zong, innkuan sung cidamna zong, mimal ngiat dapna zong Topan hong pia nuam Pasian hi. Amen. In tun Christmas ina den, upa pan i dawn dan tingteng hong gen ina, hong zasak kei ina, lungdam peuhmah. Bang hang hiam hih Covid hang tawh i tam zan ni zong neu khat gen kha ing ina. Hih lungdam bawl ding pen, tua kawmkal ina, neu khat thip khat hong gen pak ning ina, i den zong na na gen ning ina, upa pan hong dot lai ina. Inn nuai pen kiman nai lo. Tua kisilna buk le cimnai nina, dailen buk a kibawl thak hi ina, a pam khawng a sing khawng om ziazaw lai e. Ei ciang ina, i zan hak ciang, ei a tek en kem ding. Amen. Ei a tek en kem ding. Bang hiam cih leh lauhuai pian ei ciam aw. A nuai ah naupangte na tuahsuk ding. Tua khat thip hong gen pak ning ei. Ina, nidang tawh kibang lo. Nidang maw Christmas khawng a laisai. Na lawp uh tam, kei lawp ngei peuhmah kai ve. I chairman pan thei in cin ah, Khandi ah, Sia Paute, a Pa Paute na hong sap lai bang un, hong sap kep Sia Mang Za Ling a sap uh ina, kei zong hong tonpih ina, a va pai hi ing ina. Tua ka muh khak bang pen, ei thu umte sang thu um lote lawp zaw mawk uh e hua lai ah. Nitak, zenzen aw, Christmas ni a, a nikte na puan silh ding uh pen, kum kipat a lei khin. Hi zen ai ve, koih siset pate. Amau pen gaipawng sung a kigawm hi ina, Christmas ding ciang a, bawng tawh vok tawh cidan a ko ina, Nancy Pun khua khempeuh phei uh e maw. Phungzite zong tua le va pai ai ve. Tua dan a hi in ah lungdamna thu gen un, tua pen a ngeina a neih khat uh hi in, tua tung tua khatvei ka va pai ka muh kha. Kilawm e. Guai ei i lawmna le tu tung. Amen. Tamzak kei sing i lawm hia? Amen. Kum khat a vei khat i ngak. Lawp ding hi hang. Tua i ngak sang eite tang dingah i Topa Jesu hong sih dingah hong paikhiat ngiat pen lawp ngiat ding hi ve. Amen. Tua ciang i Christmas pen no zong nei thei khin nu cin ah, 25 ni lian ci zong kici thei lo ci leuleu hi ve. Ei na, Lai Siangtho siamten tua hun lian hi kici thei lo hi ci. Ei ang bel khuadam mek dan hi ve. Tua ciangah a tawntungah ei pen hih sung teng khempeuh pen i Christmas ding thupi ahi ve. Amen. Amen. Tua khit ciangin ah Christ cih ciangin ah bang ai ta? Khazih ai na, ai kei leh Messiah, anointed one ai na. Christ, Messiah. Tua ciang Mass cih ciangin ah kigawmkhopna, ai kei leh kipawlkhop, kihualkhopna, kizopna hi in ah, Christmas limlim pen Khazih tawh kizopna hi photphot ahi ve ei pen. Amen. Tua hi ciangah a tawntungah ei pen Khazih tawh kizomte ahih manin a tawntung lungdam bawl a bawl den theite hi ve lam khat pan. Amen. Tua ahih manin ah Topan eite thupha hong piak tuam vilvel khat om a, Khazih tawh i kizopna hangin bang thu bang thu ahi ta leh a lungdam bawl thei dinga Topan eite hong na gelsa hi ei. Halleluiah. Tua Topa khutbetna Topa tawikhawm ziahziah dih ni. In a nihna kihanthawn nuam hang. Lam khat pan ei pawl pen mi kitam nai lo. Ai na, hih nuam peuh leng pen, la nuam peuh leng kila zo thei. Tua ciangah hih Christmas season hih Mikangte bangin ah ei lamah bel i lawpna pen tua puanthak cihte pawl le phuitong hong pakin ah sa kibengin sa ne kha cih tawh hi in ah, hih lamah Mikangte na bangci zat leuleu hiam cih leh en zong thei ni in ah, biakinn ah bang ei dan a ne khawm khol lo ahi ve. Christmas ni zingsanga a hon ding uh a letsong kipiakte uh pen tua Christmas tree nuai-ah koih uh in ah, zingsang ciangah a innkuan vua en in ah hong khawm uh in ah, tua munah letsong ngah lote nuak zo ci mawk ahi ve. Thupisak lua, itna kilahna hi ciang. Tua ciangah hih Christmas hunah pen khat le khat tungah pen letsong khawng a na kileisak sawm nai lo na om khak uh leh na kileisak leu cin innkuan ah. Amen. Nute khawng pate khawng ci dan e, a tam man tam man lo hi lo. Tua pen bawl dingin ah na ki-itna uh kilak ding na hi ve ua. I hamphat dan. Tua "Thank you, Lord, for your blessings on me" ci a phuakpa. Tua pan ah bang na na gen ngei hiam cih leh, a zawng mahmah khat ahi ve. A pate a beel khat hi in ah, a pate inn nungah deubuk khat a om hi in ah, guahzu le pen tua basket ci in ah, i phelkhai, tui koihna tawh guahkelhte pen a dawh. Music ging bang ci ven. Tek, tek, tek ci kia. Tua ciang ni, khua pha le pen zan a lup uh ciangah i khatang bang a mu ci ahi ve. A omna uh. Tua pan la hong phuak in, "Lungdam ing Topa nong piak thupha hangin," ci a phuah lai bang. Zawng lua uh ahih ciangah a neu a kipan hih Mikangte maw, kum khat sung tawntung a nu le pan letsong a leisak ding pen Christmas ciangah a ngah ding ci mawk ahi ve, a ngak uh. Tua pen bang hiam cih leh dollar pek 3 man fire truck ci in amau hun lai-a tua Walmart a khawng a kizuak tua plastic mawtaw, mi tan mawtaw limte a ngah ding pen kum khat sung ka ngak uh ci zen ahi ve. Tua ciang zawng lo mahmah uh ahih ciangah, en bel thei lo peuhmah hang, tua thu bang kan leh kei zong a ciam kha lak a pai e. Ka lawmte khat bang, ka neupih lawmte khat, sawngkauh a paw lai, deih lo mahmah ahih ciang amah pen a khepi ai ci kawi phei khat hi in ah, a nu kiangah, "Nu, sawngkauh bulh leng ka khepi kawi lo," ci zen a. A kibulh zo lo ven, sen che khedap, a nak to lua hi cih leng bang vitsa, ahi lelet. Tawmna vang zezen in ah bang ci, khetul lam bang vang masa hi ven maw. Pai leng pen thek, thek, thek sa ging dekdek hi ve. En bel zang lua, hih lai-a Mikang a piang paten zong, ka pai ciangin ah ka nungah mi in hong delh a bang ci ven. Tua cianga zawng khat inah Topa tungah nong hehpihna thupha hang inah lungdam ing na ci veve thei lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka inah ka sabuai tungah nek ding an hong pia cina. Kei iah vang ta leh ka tungah roof inn dalna hong pia hi mawk cina Topa lungdam ing cina lungdam na ko thei. Amen. Tua ahih maninah i nuntakna sung khatvei en kik lehang maw, i lungdam koh ding tam peuhmah hi. Topa tungah i lungdam piak ding tam. Hih kum tam nai het lo khat a i sep nop mahmah hang i sep theih lohte hih lai munah i sem thei ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam bawlah Topa tungah lungdam koh ding mangngilh lo ding. Amen. A ngeina bangin tuat lo ding. Tua dingah kihanthawn nuam hi a ngei. Kum thak zong a la nuam tenah ka la de aw, ka la kei de aw ci-a ki-emem lo ding ei pawl pen. Lungdam bawl kum thak pen ei Zo, Kawlgam lamah i om lai dan mah tu kum ko la ding ci-a kum kipat a kipan mah a kituhkhol dinga Topan thupha hong pia ta hen. A lungdam thei, lungdam koh biakpiak nang paipih min kei hong pahtawi ci ven Topan. Amen. Ka cih cianginah hih zah a kong gen hang a nei khempeuh in pia thei lo hi ei lamdang. Ka sinkhak pian, ka sinkhak kiukiu om ta inah a nei peuhpeuh in pia thei khin lo. Topan a pia dinga a sehte bekin pia thei. Lamdang mahmah. Tua ahih maninah Topan a pia dinga hong seh lakah Topan hong pasak ngiat ta hen. Tua pen khang kizom thupha Topa tungah i lungdam kohna luina hi. Tua hileh tuni pen i thulu dinah khang kizom thupha ci nuam ing inah Luka a lian 1 a neu 48 panin a 50 a ki en thei dia. Hang nong hihsak thei dia. Hong gen man keng inah hih dan inah nunga zong senpi peuhmah i cia cih tawh hinah. A ki ngah hun hun ciang inah hi hen la keiman hong sim ning inah. Bang hiam cih leh Bang hang hiam cih leh a neu mahmah a nasemnu keimah a hong phawk hi. Tua kipanin a khang a khang in mi khempeuh in thupha ngahnu hong ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh vanglian Pasian in kei adingin na lianpi hong sepsak hi. Ama min siangtho amah a zahtak mite tungah a khang a khangin hehpihna a lak hi. Halleluiah. Amah a zahtakte tungah a khang a khangin hehpihna a lak hi ci. Amen. Tua ahih maninah tuni pen khang kizom thupha cih khat tawh Topa tua bulphuh inah neu khat hih Mary nuntakna lungngai khawm dinah hong teel hi. A neu pen hi. Keimah a neu pen hi napi inah Topan thupha hong pia ci mawk ahi ve. Amen. Amen. I neu mahmah laitak nangawn inah hong nusia lo i Pasian ahi. Bang hangah Pasian in hih thupha hong pia nuam lua hiam cih leh amah mah hong kisik tawm inah hih Christmas hunah Pasian in hong itna i tel theih ding penpen ahih leh piakkhiatna ahi na. Nih a neih hi lo ahi ve. Sawm a neih hi lo, thum a neih pan hi lo, khat a neih a tapa khat lian mah hong piakhia a itna hong lak Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih mana Christmas spirit cihna hih Mikangte na Christmas kha ahih kei leh Christmas gim ahihna tawh kizui inah amau pen piakkhiatna khat le khat itna kilah hun uh hi gege hi. A ngah kha lo dena i gen dana a letsong ngah kha lo te bang a nuak zo ahi ve. Bang hang hiam cih leh a piakkhiatna ading cianga amau na na la. Tua dan na na kilak uh a ngeina khat a na zang uh ci ni maw? Tua ahih maninah ei a hih level ne ding, ne ding zial ding ci hinah. Ok. Tua bangin ah Topan hong piakkhiatna, hong piakkhiat lua kisa, hih hong piakkhiat i Topa Jesu Messiah. Amen. Tua Topa Jesu pen bangzah ta Pasian in ah kamsangte tung pan hong a genkholh ngekngek, hong piaknop luatna a gen ngekngek pen hong tangtungsak hiam cih neu khat kikum khawm nuam ve. Amen. Tampi tak om kha in cin Topa Jesu thu ahi zongin ah hih Messiah hong pian dan ding kamsangte in ah a na genkholh ngekngekna neu khat genkhawm nuam phot hang. Jesu suah ding a genkholh, a genkhol sagih maw, nam sagih, sagih sang tamzaw. Topa Jesu thu lian pen Lai Siangtho sungah a kigen ciangin ah, a kigenkhol prophet kamsanna 300 val om ci e. A tangtung Topa Jesu tungah maw. In bangzah ta i Topa Jesu muan Messiah ahihna, ahih leh tanpa ahihna muanhuai hiam ci-a, lahkhiatna nam sagih a tomcingin a en pak ni in ah. Khatna, Topa Jesu a suah ma kum 1800, 18th century maw, kum 1800 lai-in ah Abraham tungah kigenkhol a, tua pen bang hiam cih leh Piancil a lian 12 a neu 3b-na ah, Piancil a lian 12 a neu 3b-na bang ci hiam cih leh, na suan le na khakten. Bang ci ta, nang thupha. Ok, thum, thum nang ngoi khem. B-na bang ci, nang thupha ngah bangin thupha a ngah nadingun leitung midang khempeuh in hong ngen ding hi a ci hi ci. Bang hang hiam cih leh, hih pen a suan le khakte. A tunglamah en kei leng, en leng Topa Pasian in ah Abraham hong sap cianga pen ama i thupha ding tawh a genkhol ahi ve. Ahi na, na suan le na khak ci tektek ahi ve. Tua ahih manin ah, hih nang i suan le khak a ci-a a na kamciam pen koi-ah hong tangtung mawk hiam cih leh, Mate a lian 1 a neu 1-na ciangin ah bang hong ci ai ta. Topa Jesu khangin ah hih bang ahi hi. Ahi na, Topa Jesu khangin hih bang hi ci-in ah hong gen in ah, Abraham suan David, David suan Jesu Khrist khang ciaptehna in hih bang hi ci mawk ahi ve. Amen. Abraham tungah a Topa Jesu suah ma kum 1800 lai-a Pasian in ah na suan na khak ci-a a na gen ahi a kamciam pen Topa Jesu tungah hong tangtung mawk ahi ve. Amen. Kamsanna khatna, Pasian ngiat in a pulakna. Tua bangin ah ama thupha ngah bangin a ci-in ah a na gen pen Topa Jesu tungah hong tangtung hi ci a khatna gen nuam hang. Nihna, Jesu ahi Messiah pen David innkuan pan hong piang ding a, David tokhom ah hong tu ding cih pen Jeremiah a lian 23 a neu 5 pan 6-na gen ahi ve. Jeremiah a lian 23 a neu 5 pan 6-na. Hih kamsanna pen i simkhawm dih, khat, nih, thum. En un, Topa in kong ci-in ah, keimah in David suan lak panin kumpi dingin a diktat mi khat ka khangkhiatsak ni hong tung ding hi. Ama gam uk siam mahmah ding a, gam sungah thuman thutang tawh thu hong khen ding hi. Tua ciang, ama hun hong tun ciangin Judah mite kihonkhia ding a, Israel mite lungmuang takin a teng ding uh hi. Amah a kilawh nadingin ama a min Topa eite diktatna ci-in a kiphuak ding hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ding hi hang. Tuni-in ah mawhpipi mah, ahi na, mawhpipi mah dik hi ci-a thu hong khenna pen kua hang ahi ta? Topa Jesu hang ahi. Halleluiah. A ci le sa ei mahmah, ei mahmah. I aw, i sunglam Jacob hi ve aw. Ahi hangin a pan hong lawng ciang Esau mul hong pua ve. Ahi na. Amen. Amen. Jesu hangin ah eite pen a diktangte hi ve. I mihing hihna ngiat ahih leh khat veivei, guai aw, hong na telsiam un la, i heh vavat hun zong om lua e. Ahi na, kidik zo kei, ei lian hong ki-et na hi, ahih leh, ahi zongin Jesu Pilate in hong ki-et ciangin eite midikin hong tangsak hi Topa in. Halleluiah. Halleluiah. I diktatna Topa Jesu khatvei khutbetna tawh pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Tua bangin ah hih kamsanna kum 100 khit, kum 600 khit ciang hi ei. Kum 600 kim khit ciangin ah, Topa Jesu tungah hong tangtung a, tua pen Gabriel in ah Mary kiangah hong gen kikin, Luka a lian 1 a neu 31 pan 33-na ah, tua tang lakkhiat ni in ah tua pen bang ci hiam cih leh, hih lai mun santakah Gabriel in ah Mary kiang hong va huh, a va hawh ciangin ah, nangmah Pasian maipha ngah nu aw. Amen. Amen. Pasian maipha ngah nu ci-in ah hong hopih a, tua bangin ah hong gen ciangin ah nang pen gai-in tapa nei ni teh. Ahi na, kihoto ngekngek uh ahi ve. Kihoto ngekngek in ah tua panin ah bang hong piang hiam cih leh, Mary in kei pasal tawh lumkhawm nai lopi ing, bangci pian ding hiam hih thu? Gabriel in bang ci? Nang gai-in tapa khat na nei ding a, a min dingin Jesu na phuak ding hi. Tua khit ciang, amah milian hi ding a, a lianpen Pasian Tapa kici ding hi. Topa Pasian in ama pu David mah bangin kumpi in bawl ding a, Jacob suan le khakte kumpi hi paisuak ding a, ama ukna bei hun cih om ngei lo ding hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ding hi a. Messiah, Jesu, Gumpa, Topa, a kitankhiapa ding a kamsanna Jeremiah tungah Topa Jesu suah ma kum 600 lai-a kigen pen Mary tungah khatvei Gabriel in a confirm kik in ah, David zung pan hi ding hi cih kamsanna nam nih a tangtunna kilang hi. Aina, aina le, Late 89, tang 3 pan tang 4 neu khat i en lai pak dia. Jesu pen a kigensa mah pen a pianna. Late 89, tang 3 pan tang 4. Amen. I Topa i hih kamsanna a muanhuai zia gengen phot hi a ngei. Nangmah in ka teelpa tawh thuciamna ka bawl zo a, ka nasem David tungah thu ka ciam zo hi. Na suan na khakte kumpi in ka kipsak ding a, na kumpi gam khang tawntungin ka kipsak ding hi, na ci khin hi, ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua banga Topa Jesu pen David suan pana piang ding ci-a kamsanna pen Luka a lian 1 a neu 33 ah hong tangtung ahi ve, hong gen kik ahi ve. Aina, a kitelna, tua thumna kamsanna kipna i lai ni ei. Nungak siangtho. Ahih kei leh nungak sit. Maw, nungak sit sung panin ah Messiah hong piang ding hi ci-in ah Isaiah a lian 7 a neu 14na na gen kik ahi ve. Isaiah a lian 7 a neu 14na. Nungak siangtho ci-in ah a na gen kikna. Tua ahih ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nungak khat gai-in tapa nei ding. Ama min Emmanuel kici ding. Isaiah in ah bang munah na na gen hiam cih leh, hih kamsang hunah, ama i Israel-te mangbangin genthei-in lamet bei-in a om laitak hun uh a na gen hi, hih pen. Ei zong i nuntakna sungah mawhna hanga i lungvai-in, gimin, tawlin hong honkhia zo ding om loh laitakin i Topa mah in Topa Jesu hong paisak ding hong gen khin zo ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham lo, amah pen hong pai in ah, hong hawh in ah, ciah cih dan hi lo in ah, bangci, Emmanuel, ei tawh hong omkhawm dingin ah hong pai Topa Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Mate a lian 1 a neu 18 pan i et ciangin ah, Mate a lian 1 a neu 18 pan i et ciang, Mary, i theihtheih hi. Bang hong ci hiam cih leh, Jesu hong suahzia hih bang hi ci-in ah hong pankhia in ah, Mary pen Joseph tawh a kiteng, sim nawn kei ni in ah, na na en ziau unla, Joseph tawh a kiteng dia zuthawl kipiasa hi napi in ah, Mary pen Joseph tawh omkhawm lopi a hong gai mawk ciang, lawmpan pen, ei, piang kei, ci-in ah nusia sim dinga a om laitakin, zan a mangah vantungmi in a na hopihna kammal hi. A neu 20 panin ah i sim pak dia. A neu 20 pan. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngamlah kei in. A banah, tenpih ngamlah kei in. Tua khit ciang amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Tua khit ciang Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi. Tua genna ah, a banah, nungak khat gai-in tapa nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat in ah, zanvak ziahziah in ah, tua leh Lai Siangtho zanvak cia Lai Siangtho kisim hi ven maw? Tua leh maih lai in ah, en un, naungek khat gai in tapa nei ding a ci a awng khat a nei ve. Nuihna ka gen a vin a nui ve ua koi. En un, naungek khat gai in tapa nei ding ci. Naungek hi kei, nungak hi. Amen. Nungak zong nungak maimai kei, nungak siangtho hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih kamsanna pen hong tangtung leuleu hi ei. Tua Kha Siangtho in ah amah gaisak ding, Mary gaisak ding in ah Pasian ta Jesu Khazih hong suak ci-in ah kamsangpa a genna hi. In ah pai samsam nuam ahih manin lina gen suak ni maw? Bang na na kici lai hiam cih leh Messiah pen Bethlehem ah hong suak ding kici ahi ve. Tua pen Micah a lian 5 a neu 2na om in ci-in ah BC 740 pawl a Micah in a na genkholhna hi in ah kamsang dang khat mah hi leuleu maw taw. Tua in bang na ci hiam cih leh, aw Ephrathah khua aw, Bethlehem aw, nang pen khuaneu khuagina lo na hi kei hi, nang sung panin ukpa piang ding hi ci ahi ve. Amen. Tua hi ciangah ei pen gina lo hi peuhmah lo hi hang ei, Pasian muhna. ZCC Dimawi pawlpite aw, nang pen khuaneu khuagina lo hi kei teh. Amen. Amen. Nang sung panin milian tampi Topan hong suaksak ta hen. Eite sung panin a Topan mi ci thei tampi hong suaksak ta hen. Pasian in thupha hong pia nuam ahih manin Topa Jesu tawh aman pen a tih a mat piuhna in hong zang suksuk ahi ve, tetteng lak ahi ve. Amen. Ahi thei Pasian ahi. A sem thei Topa hi. Bangci hiam cih leh Bethlehem ah, Bethlehem, Bethlehem kineu ngaihsut kha dan ahi ve. Ahi zongin ah gumpa ahi Jesu hong suah ciang bang ci ta? A minthang pen hong suak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Gumpa Jesu suahna hang hi. Tua pen hong pai toto in ah Luka a lian 2 a neu 1na pan 7na, Johan a lian 7 a neu 42na te i et ciangin ah bang thu hong om mawk hiam cih leh hih Bethlehem ah Topa Jesu suah nading a na kigenna hong tangtung in ah, a tomin gen leng, Luka a lian 2 a neu 1 panin ah i et toh ciangin ah mi kisim hun ding. Mete, Caesar kumpipa in ah, Augustus in ah mi sim ding a cih ciangin ah Mary le Joseph hong pai uh a, Bethlehem ah hong tun uh ciang nau hong nei uh ci ni, bawngkuang sungah i Topa Jesu hong suak. Tua ahih manin ah kamsangte thugen pen hih lai mun santakah hong tangtung leuleu ahi ve. Amen. A ngana, Messiah pen Egypt panin a kisamkhia ding ci leuleu. Tua pen koi ah hong tangtung hiam cih hih Hosea in ah, Hosea lian 11 a neu 1na, ka tapa Egypt panin ah ka sapkhiat ci. Tua pen kamsanna pen, tua Augustus in ah thah ding a hong zon ciangin ah Joseph le Mary pen Topa Jesu tawh Egypt ah va pai uh a, tua panin ah hong paikhiat uh thu a na genna. Koi lai hong kitong hiam cih leh, Mate lian 2 a neu 1 pan 15 sungah Topa Jesu thu, tua Egypt pan hong paikhiat kik a Nazareth khua a tenna thu kimu thei hi. Amen. Tua ahih manin ah a ngana tangtunna ci to ni in ah, a gukna ah tua Messiah pen Nazir mi kici ding hi ci, Nazareth mi. Tua pen hih thu ah neu khat lamdang ka sak mahmah leh a lamdang thu khat. Nazareth khuami Jesu min tawh ci ziahziah veng maw? Hih lian pen Lai Siangtho lui sungah Nazareth khua ah Jesu, Nazareth mi kici ding cihna om lo. Specific lian a. Dena i gen, Hosea lian 11 a neu 1na, Egypt pan ka sapkhiat ka tapa cih dan. En un, nungak khat gai ding a cihte pawl hih lai mun santakah om lo. Ahi hangah Mate in ah pen bang na na ci se hiam cih leh a lian 2 a neu 23 nong lak thei de sa, ahi hang. Mate a lian 2 a neu 23na. Lai Siangtho lui ah zong tua Topa Jesu pen Nazareth ah om ding kici lo. A gelhna lian om lo ahi ve, na na zong kik leu cin. Ahi hangah Nazareth khua ah a teng uh hi, kamsangte in Amah pen Nazareth khuami kici ding hi ci-in a genkholhna a tun nadingin hih bangin a piang ahi hi ci. Hi se ve. Lungdamna bu sungah zong pen Mate bekin hih thu na na gen se. Tua in ah neu khat a deeper study ci ding hi a, neu khat a thuk zaw a hong ngaihsutsak pen bang hiam cih leh, Topa Jesu pen hong suah ding pen midangte in zong na na kamsang ngeingai dan ahi ve. Lai Siangtho siamte in bang ci hiam cih leh, a suah ding hun kuan a nai ciang bangah pen nungak tampi tak kiging khol uh hi ci se ve, Topa Jesu suahna ut ding a. Amau le amau Khazih in a gai, Kha Siangtho in a gaisak ding dan a kiging ci. Ahi zongin a Mary tungah piang. Amen. Amen. Tua pen kamsangte in a genkholhna a tangtun nading ahi hi ci-in Mate lian in ah hong na gen kiau in ahi pen Nazareth khua ah a ten nading uh pen hih lai mun santak ah kigen hi. A sagihna ah, naupangte tampi tak supna piang ding, ahih kei leh naupang tampi tak sihna piang ding ci-in ah a na genkhol ahi. Jeremiah a lian 31na a neu 15na bang ci hiam cih leh, Rachel pen a tate khuaina hang kap ngekngek ding ci. Jeremiah a lian 31 a neu 15. Topa in kong ci-in ah Ramah khua ah aw khat kiza a, tauna le kah ngutngutna awging ahi hi. Rachel a tate adingin a kap hi. A tate om nawn lo ahih manin kinem zo lo hi. Kahna, dahna, thumna, kah ngutngutna om ding cih pen Jeremiah in na na genkhol ahi ve. Tua koi ah hong tangtung ahi ta? Mate a lian 2 a neu 16 pan 18 mah hi. Kumpipa in ah ama zalawh ding, ama zalaih ding ci-in ah ummawh muangmawh ahih manin ah naupang kum 2 nuaisiah a, in ah a hun le mipil thumte aksi muh hun le a tua hun a ngaihsut khop ciang a hih peuhmah bel kum 2 pan a nuaisiah a vekin vat mai leng, tua hi leh kei hong zalaih ding, kei hong tuhkhia zo ding om ken ci ei cih lungsim tawh naupang tampi tak a thahna Jeremiah in a na genkholhna pen hong tangtung ahi ve. Amen. Amen. Hih teng ci ni in ah, tua teng kong genna pen bang hang hiam cih leh, i Topa Jesu Messiah, nang le kei gumkhia dingah hong pai Topa in bangzah ta thupha hong pia nuam a, bangzah ta a kammal hum tinten hiam cih hong lak nuam ka hi ve. Amen. Hihte pen upna hi nawn lo in evidence lian a om ahi, a thauhtha tawh a om siset ahi na. Tua ahih manin ah i uppa muanhuai hi ei guai. Amen. Pawlkhatte Lai Siangtho lui ah tua ci, Lai Siangtho thak ah singlamteh mah hi lo. Lai Siangtho Pasian kammal a vek a kibang tuni dong nungta. Amen. Pawlkhatte in den a kong din to a Lai Siangtho ka simna pen, pawlkhatte in sawma khat khong, Lai Siangtho lui thu hi peuh ci mawkmawk hi lo. Kipai thei lo Pasian kammal pen. Amen. Lei le van a mangthang zongin ka kammal sutvom cia zong mangthang lo ding ci Topa hi ven. Tua ahih manin ama kammal tungah i din kul ahi ve. Amen. Amen. Bang hanga hih zahta thupisak i hiam cih leh hih evidence, ahih kei leh kamsanna, a tangtunna bang hang thupisak i hiam cih leh, mi khat i kamsanna a tangtun zawh nading gentehna, mipil khat ci ni ei, mi Peter W. Stone a kici khat in ah bang na, Stoner in ah bang na ci se hiam cih leh hih pan pen, amah pen hih ganan lam le astronaut maw, tua lamah professor khat hi in ah, kamsan kholhna nam giat a tangtun theih nading pen mi khat tungah tua pen bangzah ta chance haksa hiam cih leh kep khat. Kep khat i cih ciang nambat khat, a nungah bem 17 kigual, khat, sawm, za, tul, then, sang, awn, mak ci-a i sim suksuk kep khat. Kawl, hih US ten sim le bang trillion hi lo, quintillion khawng ahi tam maw? Tua chance tawh kibang hi ci maw kai ve. Gentehna khat tungah, Lai Siangtho in a thugen a kamsan pen giat siset a kibat nang pen a haksat dan. Chance a haksat dan. Tua ciang a kitel zaw deuh a man bang tawh na genteh hiam cih leh silver coins ci-in ah, tua i piatang maw? I silver coins te pen khat pen tiksa a san tawh ciamteh kiau dingin historian pen professor pan ah a san tawh ciamteh kiau dingin ah Tua teng pen Texas State i tungah pi nih a sanga tua teng pha ding ci, state bup ah. Tua pi nih a sanga coin, silver coins teng pen phah zihziah dingin ah tua Texas State bup tungah. Tua pan a, tua neu khat dena sutsan ahi coins i mun khat a koih dingin ah, i zen ahi ve. Mun khat a koih dingin, tua tok dingin mi khat a mit hensak ding hi lailai. Blindfold. A mit hensak, ahih kei humsak dingin. Tua pa pen in ah, pai dingin tua dena hih Texas State tunga pi nih a sang coin, silver coin kikoih khempeuh laka dena sut vomsan pen hih dana khatvei la dingin ah, a mat khak ahi thei dia. Baih vet lo ding ve mate. Tua mah tawh kibang hi ci, mi khat i nuntakna prophecy hih Lai Siangtho i kamsan kholhna giat a tangtun zawh nading. Ahi bial bawl lo ia guai. Pango pau hong kawm le, a soi siam lo kai ta zong. A soi siam lo mang suak ning in. Tua sa, hih sa silver coins a tam mahmah. Va pai a, va top a. Tua pen, en a top hi lo lai, mit kihumsak a top a, i tuah ding tawh kibang hi, ci zen ahi ve. Lai Siangtho genkholh mi khat tungah nam giat a tangtun nading pen. Ahi hang Bible timelines tenah bang na na ci uh hiam cih leh Topa Jesu thu Lai Siangtho in prophecy ahi 300 val tangtung hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Hih zah a a kip Topa nei hi hang ei. Amen. Amen. Tua ahih maninah nang le kei pen Topa in hih zahta hong itna a hong lah nadinginah i thupha nak lianbel ahi Tapa Jesu Khazih Topa Pasian hong pia khin zo ta. I Topa pen muanhuai hi ei. Uphuai hi ei. Halleluiah. Tua i Pasian inah pen Mary tungah, Mary sungah hong suah cianga, Mary in hih thusim na na tel lo mahmah ahih cianginah kei pen tua kipan a khang a khangin thupha ngah hong ci ding hi. Amen. Amen. Tuninah nang Topan thupha hong pia nuam hi, bang hang ci ka hiam cih leh Luka a lian 11, a neu 27 le 28na i en pak lai diam. Luka a lian 11, a neu 27 le 28na. Hih lai Topa Jesu in thu hong gen cianga khat in thupi sa lua. Nuai, Jesu in thu a gen ngekngek pen thupi na na sa lo mahmah ahih cianga bang na ci hiam cih leh hong paukhia khol. Nang hong pai numei, a nawi na tep numei, mi hampha mahmah ahi hi, ci lian mawk ahi ve. Aina, kua a gen nuam ahi ta? Mary. Aina, tua khi, ahi zongin a ci Topa Jesu in bang ci, ahi zongin Jesu in Pasian thu za-in a zuite hampha zaw lai hi, ci-in a dawng hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuninah Topa Jesu nei Mary inah a khang a khangin kei thupha ngah nu hong kici ding hi, a cih leh hih lai hampha ci-inah, Lai Siangtho Manglaite ah blessed mah na ci ahi ve. Thupha ngah mah na na ci teitei hi. Tunin Mary inah Gabriel na gen cianginah na cih bangin na nasemnu tungah hong piang ta hen ci thei pah hi. Amen. Tuninah Mary banginah Pasian in nang le kei a dinginah singlamteh tungah a si dingin a tapa hong pia hi. Leitungah hong paisak hi. Nih a neih hi lo a, khat a neih lak pan khat a hong piak hi, ci-a hong genna pen na upa na cih bangin hi ta hen, na cih theih leh Mary bangin thupha ngah nu, thupha ngah pa na hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan hong telsiamsak ngiat ta hen. Pasian kammal in ci ahih manin ci ni. Pasian in hong gen ahih manin kei pen a diktang pa hing, a diktang nu hing. Pasian in kei hong ci ahih manin kei pen a cidam pa hing, a cidam nu hing. Pasian kammal in ci ahih manin kei pen a gualzo hing. Natna tung gualzo hing, ze-etna tungah gualzo hing ci ngam ni. Um ngam ni. Halleluiah. Tua inah i thupha ngahna nak ahi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih inah Efesa lian 1 a neu 13na ah, note in zong tua lungdamna thu a man za-in na lungsim takpi uh tawh na up uh ciangin Pasian in a hong ciamtehna in Kha Siangtho tawh hong ciamteh ci ngiat hi. Amen. Kha Siangtho piakna tawh a hong ciamteh hi ci ngiat hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho gaisak ahi Mary in thupha ngahnu hi ing a kici ngam leh Kha Siangtho piakna tawh upna hanga a ngahte in thupha ngahpa hi ing, thupha ngahnu hi ing bang ci ngam lo ding hi hiam? Amen. Leitung vantungah a lianpen thupha a ngahte i hi. Hih lungdam bawl ah tua i thupha ngahna tungah a lungdam dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Jesu in ah eite a dingin a vanto khawm nusia a, Pasian ahihna za a za ahi hang tua khempeuh nusia in nang le kei hong gum teitei i Pasian. Haksa ding hi taleh singlamteh tungah a pai theih nadingin kivuak kisat dinga, ling lukhuh kikhusakin Pasian Tapa takpi a bawlsa mite in ah a ut banga a zahpih dingin ah hong kipia Jesu pen kei a ding hi ta maw ci-a na san ni pen Topa Kha Siangtho na sungah nang hong gaisak ni hi a. Halleluiah. Tua Jesu hangin nang pen thupha ngahpa, thupha ngahnu na hi. Amen. Hih zah ah a kip evidence, teci a thautha Topa'n nang le kei hong pia khin ta hi. A piang thei lo ding kimlai a piangsak thei Pasian ahi. Na nuntakna bang lau na hiam, bang lunghimawhpih na hiam? Hih lungdam bawl thupha in ah nang le na innkuan sungah hong tung ngiat ta hen. Thupha ngahte hi hang. Thupha ngahnu hi teh, thupha ngahpa hi teh. Tua thupha nangawn pen a taktakin kuaman hong sut thei lo hi. Amen. Bang hang hiam cih leh Jesu na sungah a omna hang ahi hi. Tuni-in, aw Topa, keima lungsim sung hong om in ci-a i lasak pen a taktakin a sa thei dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. A um lah Jesu thu a kigen, ahih kei leh Pasian kammal um lah Zechariah a tapa Johan a suah matan pau thei lo. Ahi hangin ah na cih bangin piang hen ci-a Topa kammal tungah kinga a, a thumang Mary ahih leh a khang a khangin thupha ngahnu ci-in ah tuni ciang dong vantung nangawn ah Mary thu a kigen ding ahi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu leitung gumkhiapa a painu suak ahih manin mi hampha hi. Amen. Tua mah bangin nang le kei zong hampha zaw lai hi hang. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu thu ngaihsunin Topa Jesu thugen za a, amah na gumpa le na Topa na san ciang Topa Jesu ngiatin denin Luka a lian 11 a neu 28na, ka thugen za-in a zui mite mi hampha hi zaw lai hi, thupha ngah hi zaw lai hi ci mawk ahih manin i kilamdanna tam lo mawk hi guai. Halleluiah. Leitungah bel ahih leh ahi ciang khat hi inteh, ahi zongin Jesu nei ciatciat. Amen. Papi khat in ah inn lamah bumu khat, a min gen dah ni, live kikhai ciang, inn lamah bumu khat hih lai tengah tun cianga na sem khawm mawk uh, nai khat 14 a ngah uh le ngah khawm hi mawk ahih cianga inn lamah bumu pa, bumu pa cihcih pen hih lai tengah tun cianga bumu pa cih loh ding la a cihcih sa ahih ciang nuamsa lo. A va cih ding la a sum ngah uh kibang mawk ahih ciang, nasep uh kibang mawk ahih cianga haksa sa pian ahih cianga, thei kha ngei, hih lai khawng i tun khit ciang bumu pa nangawn i lawh dan ding thei nawn kha ngei. Ci se, bang hiam cih leh i nasep kibang, i ngah zah kibang hi a cih dan khat a. Eite pen Jesu Khazih i neih nak leh, halleluiah, nang lianzaw kei lianzaw cih dan om lo in ah Topa'n thupha ngah a cih lakah pa hi hang ci. Hih teng tawh kihanthawn hi ni, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. I vek a dingto in ah tuni-in Topa keima lungsim sung hong om in ci-in ah chorus i sa ding a, tua khit ciangin ah thungetna le thupha piakna tawh i hunte mansak hi ni maw. Dal, nang piano nong tum pak dia. Nuam hang, i vekin ah i mitte khatvei sikhawm ni. I Topa kamsangte in ah tampi tak Thuciam Lui panin ah a na genkholh i Topa Jesu Messiah, ei tawh a kizom ding, ei sungah a teng ding ngiat in ah Topa in hong genkholh pen kamsanna 300 val Topa Jesu tungah tangtung mawk hi. Kamsanna giat nangawn mi khat adingin a tangtung zo lo zah dong ding haksat hi mah leh 300 val a tangtungsak thei i Pasian vangliat hi. Tua i Topa Pasian in sem thei hi. Tua i Topa Jesu in ah na sungah om nuam a, Mangmuhna sungah keimah in kongkhak kiangah dingin kongkhak kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za in kong hon leh tua tawh, amah tawh an ne khawm, tui dawn khawmin ka om ding cih mah bangin ah, keima lungsim sung om in Topa, kei zong thupha ngahnu, thupha ngahpa hi nuam ing cih lungsim tawh khatvei Topa tungah ki-apna nei khawm. Tua Topa hong om nak leh na maban ding limci ding a, Topa in na tangthu hong laihsak ding ahi hi. Keima lungsim sung, i khutte lamto in ah Topa Kha Siangtho muak khawm ni. Kiphal ni, kidawh ni. Topa nang a ding omna om hi. Pa aw, keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna om. Keima lungsim sung, keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Keima Topa ka lungsim sung vawng, ka pawlpi sung vawng om in, ka innkuan sung vawng om in, nangman ka nasepna hong om in, ka nuntakna sungah nangmah hong om in, nangmah tawh kalsuan nuam ing ci-in ah khatvei Topa tungah ki-apna nei khawm ni. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa aw. A thupha ngah ka hih theih nadingun, Topa mite in thupha ngah hong cih theih nadingin ah Topa ka lungsim sung vuah nangmah hong om ngiat in. Shalagari bigarbaga sini gadarabagase. Oh, halleluiah. Topa ka innkuan mimal tung vuah hong om aw. Topa aw, ka pawlpi mimal kim tungah Topa nangman hong om in. ZCC Des Moines pawlpi sungah nangmah hong om in. Topa aw, thupha ngahte mite in hong cihna na Topa, nangmah ka neihna uh hi ngiat ta hen. Oh, nangmah sungah nuam ka sakna uh hi ta hen. Shalakarabi garabaka sedi gatarabaka sedi garabaka se. Namaka shidi karabaka rabaka se. Oh, shalamaki di di di. Alamaka sidi di di di. Lungdam ung ei Topa, nangman hong kizong nop ngiat manin ah lungdam ung. Topa aw, nangman hong zong in ah Topa, nangman kote adingin a sihna thuak ding khentatna tawh, oh, vantung tokhom nusia in ah Topa, nangman ko nong pai hi. Amen. Jesu in van a tokhom nusia in, kei a ding leitung hong pai hi. A hong suak dingin, a hong suak dingin Bethlehem khua sungah, a hong suah nading mun om lo. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding Pa, ka lungsim sung pen buang lo. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna om hi. Tua i Topa Jesu pen a hong pai kik ciang bawngkuang sungah suak dingin hong pai nawn lo ding hi. Na lungtang sungah a suak nuam Topa hi. Tunin Jesu Khazih na Gumpa le na Topa ci-in na upna, na sanna, na pulak ciangin, Topa nangmah lungtang sungah hong suak ahi. Tua Topa Jesu tuni-a i ngak, lungdam bawl ci-in i pahtawi, amah i phawk i Topa, hong Gumpa, i thupha nak ahi Jesu pen hong pai kik ciang pengkul aw tawh hong pai ta ding a, a minthang, a vanglian, kumpite kumpi, to khempeuhte Topa in hong pai ta ding hi. Tua i Topa ngak i hih manin a lungkia kei ni. Tua i Topa ngak i hih manin a thanem kei ni. Tua i Topa ngak i hih manin a khasia kei ni. Topa in hun a sak ciang hong tan khia hong pai ding ahi. Topa lungdam ung. Tuni-in ah thupha ngah nu, thupha ngah pa ka hih theih nadingun nangmah nong kipiakkhiat ngiat man a tua lungdam kong ko uh hi. Topa, hih ka thupha uh tawh nangma kiangah nangmah lamen in a kalsuan den, a nungta den mimal kim hong hisak ta in. Tua ahih leh ka nuntakna uah lungdam bawlin man nei pen dinga nang tawh a kizom mite hi ding ka hih man a tua lungdam kong ko uh hi. Topa, pawlpi mimal kim tungah nangma kiang pan hong pai nopna thupha om ta hen. Cidamna thupha hong piaksak inla, lungkham singim mite tung lungnop tawldamna hong piaksak in. Sangsangpi tungah nangma khutma hong ngai inla, Topa nangman damsiang sisetna thupha hong piaksak in. Topa Pasian, pawlpi sungah a cina hi Topa hong pai zo lo mimal kim nangman hong lawngsak inla, damsiangna thupha hong piaksak in. I Pa Pasian in ama maipha na tung vuah hong tangsak ngiat in. Ama kiang pana hong pai hi Jesu Khazih hangin ah, Jesu Khazih na sungah na paina hangin ah khang kizom thupha hong pia ngiat ta hen. Nuamsa in ci thei innkuan nuamin hong siam henla, na sepna na bawlna Topa ama khutma hong musak ngiat ta hen. Ama maipha sun nitang bang hong omsak in, sepna bawlna Topa khutma in hong tonpih den ta hen. I Pa Pasian hong itna, na Pa Jesu hanga kicing hehpihna thupha le Kha Siangtho tawh kipawl kilawmtatna, khang kizom thupha in ah, tuni a hong kikhawm mimal kim tung le ZCC pawlpi tungah tu le a tawntung tawntungin hong om den ta hen. Amen, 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 amen. Lungdam ei, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.